Tayo dagiti sumaganad nga nangiyawat intention pagyamanda ti panagkasangay tangal daw ni Margarita Kadlaon misa pagyaman ni Natividad Kulong, Mr. and Mrs. Erickson Andalyo, pagyaman ni Alan Andalyo and family, misa pagyaman ni Lilibet Remular and family, Estrella Silva. Intay pairaman ngay kararagan dagiti sumagadad natayang ti kararagan isu ti kararwa da Bernardo Remular, Juanito Dasiego, Romeo Silva, Justo Bravo, Maria Bravo, ken ti kararwa ni Craig McCoy.
Gagayem ken kakabsat, iti daytoy nga rambak misa, kaduen tayo ti panangidaulo kada tayo ti panagdaton, ken panagyaman dagiti kakabsat tayo manipod ti sisa San Pedro Kalungsod. Tumakder tayo kakabsat, ket makipaset tayo ti kanta panglukat. Hintayon ken ni Jesus, iruknoy daytoy bagi, puso na anaayat, dayawen di agresat, Jesus ken servimi, daytoy puso ken magimi. Jesus ken servimi, daytoy puso ken magimi. O Jesus manakabalin, dagasi kataklin, amang tet tinawadwad, apigsa iti pegat, Jesus ken kai servimi, daytoy puso ken magimi. Jesus ken kai servimi, daytoy puso ken magimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti grasya na po ti Jesucristo, ken tayo ti Dios nga matayo, ken ti panakiranod ti Espiritu Santo, ti adda kumakada kayo. Kapsat ko ken na po Jesucristo, tultuloy tayo, ti tayo panagsagsagana, iti panakarambak, ti piyesta, ti panakaisalakan. Bigbigan tayo nga muna, iti basbasol, tapno may karit tayo kadagiti misteryo, arambakan tayo. Kuna tayo, agkonpesara kiti Diyos sa manakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, siyak na kabasulak, iti panunot sa aramid ken diway. Basol ko launay. Isong agpagpakasiyak ken Santa Maria, nanayon na Birhen, kadagiti amin na Angeles ken sa Santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakasidak kumay, ti apu tayo a Diyos. Kasi na tayo kumati man nakabali na Diyos, pakawanin na nagiti basbasol tayo, ipan na tayo tibiyag nga agnanayon. Amen. Sana kami
Asya na kami. Apo, kasya na kami. Kamararag tayo, O Diyos, babaen ni Kristo a Verbo, nakaskas daw ti panangaramid mo amay kapya ti tao ken ka. Ipay mo kadita dagiti Kristiyano, itinaregtang ayat ken tinaragsak a pamati, agagarda mang rambak iti piyesta ti papatay ken ti panagungar ti apo, apuon ti kapya. Kapu ken Kristo nga anak mo ken apumi, isa makipagbiag ken makipagari ken ka. Titimpuyog ta Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga wanting gana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Josue. Kinuna ti Apo ken ni Josue. Iti nga aldaw inikat ko kada kayo ti pakakitaan ti panakaybabay inyo. Akas tagabu ijay Ehipto. Baya ti panagkampo dagiti Israelita ijay Gilgal, iti tanap ti Jericho, nagpaskwa da iti rabii, ti may kay sangapulo ket upat nga aldaw iti bulan. Iti sumaruno nga aldaw nanganda iti taraon, anaapit ijay Kanaan. Iniruban kintinapay nga awan libadora na. Kalpasan na, nagsardingen a nagtinag timana. Awanen timana a kanenda, ket manipod itiray tatawen, ti apit ti Kanaan, ti paggapuan ti kanenda. Ti sao ti Apo. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Iti amin at tiyempo, agyamanak iti Apo. Diyak to agsardeng ang mga idaydayaw kenkwana. Idaydayaw kunto gapo iti inaramid na. Amin ang mga idadadanes, dumngeg at agragsak kuma. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Danggayan dak ang mga itanok iti Apo. When agmaymaysa tayo ang mga idaydayaw itinagan na. Imawagak iti Apo, kit sinungbatan nak, pinukaw na dagiti amin a pagbutngak. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Kumita kenkwana dagiti may dadadanes, kit maragsakan da. Pulos asaan danto ang mabainan. Umawag dagiti nakapoy iti Apo, kit sungbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin a pakariribukan da. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Ti may basa na adaw ti may kadwa asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Maysa abaro aparswa ti siya sino man amay naig ken Kristo. Naglabasen dagiti daan abanag, dimtengen dagiti baro. Inaramid amin ti Dios daytoy. Isu tinangikapya kada kami ken kuana, babaen ken Kristo. Inted na kada kami ti trabaho, amang ikapya kadagiti tattao ken kuana. Daytoy ti mensahe mi. Nakikapya ti Dios iti amin a tao, babaen ken Kristo. Saan nga imbilang ti Dios dagiti basol da, a maibusor kadakwada, ket intalek na kada kami ti mensahe, no kasano ti panakikapya na kadakwada. Ngarud, adtoy kami apan nakangiwat ni Kristo. Kasla ti Dios a mismo ti agdawdawat kada kayo. Itinagan ni Kristo, yunay-unay mi a makikapya kayo iti Dios. Awan basol ni Kristo. Ngem, gapu kada tayo, nairaman kadagiti basol tayo, tapno ti panakipagmaymaysa tayo kenkwana, mairanod tayo iti kinalinteg ti Dios. Ti sao ti Apo. Sidatan tama po nga tungpal ti bilbilin
Apo tiadda kada kayo. Kasta ka Muhammad ka. Daytoy sumaganad na daw tinasantuan Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti naminsan, adungag sisingir iti buis ken managbasol ti masidig ken Jesus tapno agdengeg da ken kuana. Nagtanabutob dagiti Pariseo ken mamaestro iti linteg. Awaten daytoy a tao dagiti managbasol ket kasango na ida amangan kinunada. Iti kastahin sarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangarig. Ada duang anak ti maysa a tao kinunati na udi iti amana. Ama, itedmon ti tawid ko. Biningay nga rod ti ama ti kukana kadagiti duang anak na. Kalpasan ti sumagmamanungal daw. Inlako ti inaudi ti bingay na ket inala na ti naglakwan na sa pimmanaw. Napanti adayo adaga ket sadyay binusbus na amin na kwartana iti nabarayuboy apa nagbiag. Idinagastunan amin a kwartana, dimteng tinakaro abisin iti daytadaga, ket pulos ngawan na batin ken kuana. Iti kasta na pan nagtrabaho ti maysa kadagiti umili sadyay, anang ibaon ken kuana iti away, tapno agtaraken kadagiti baboy. Kayat na kumatimangan iti binugbog akanen dagiti baboy, ngem awan nang ted ken kuana. Idi makapanunot metlaeng kinunana, agsubsubraan ti kanen dagiti amin namang mangged ijay balay ni amak, kedadaak ditoy amatmatay iti bisin. Pumanawak ket di ditoy ket agsubliak ken amak. Ama, kunakto, nagbasulak ti Dios kastamet ken ka. Diak may karin amaawagan nga anak mo. Ibilang nakadiakas may sakadagiti tangtang danam. Pimanaw nga rod sadyay ket nagrubwat nga agsubli ken amana. Adayo pay laeng iti balayda idi makita ni amana. Natignay ti puso ti ama ket timmaray asim mabat iti anak na. Inapungol na sana inagkan, ama, kinunati anak, pagbasulak iti Dios, kastamet ken ka. Diyak may karin amaawagan nga anak mo, ngay minayaban ti ama dagiti adipen na, darasen nyo kinunana, alaen nyo ti kasayaatan na bado, ket ikawesyo ken kuana. Singsingan ken sapatusan nyo, in kay alaen tinapalukmeg abaka, ket parchenyo, agrambak tayo. Tanatay daytoy nga anak ko, ngem nagungar, napukaw ngem nasapulan metlaeng. Iti kasta, nagrugin iti ramrambak. Aday di tinauna nga anak ijay taltalon. Idagawid ket makaasideg iti balay, nangeg na tituktukar ken salsala. Inayaban na ti maysa kadagiti adipen ket sinaludsod na. Aramid, nagsublin ti kabsat mo insong bat ti adipen, ket pinaparti ni tatang mo ti kalukmegan abaka, tanapasangpet na si sasalunat ken si kakaradkad. Kasaunay ti pungtot ti nauna kabsat ket di na kayat ti sumrek iti balay. Iti kasta, rimuarti amana anangay ayo ken kuana asumrek. Kitaem kinunati nauna kasla aklamay sa nga dipen na nagseserbiken ka nga agnanayon pulos adyak nagsukir kadagiti bilbilin mo no pay kasta di naklainikan ore may salaeng akalding apakipagragragsak ko kadagiti gagayem ko. Ngem daytoy nga anak mo binusbus na amin na kukwam kadagiti dakes a babae itatanag sublin impartyam ti kalukmegan a baka. Anak ko insong bat ti ama kanayon nga daka ti arpad ko ket kukwam amin na kukwak ngem masapul nga grambak ken nagragsak tayo tanatayin ni kabsat mo ngem nagungar napukaw ngem nasapulan metlaeng.
ti Ebanghelyo ti Apo. Imbag nga bigat tayo kakabsat, good morning. Umisem kayo basit. Na mapansin nyo kat napintas ti badok itata, kulay pink, sanak pa ngay malatiw. Apay nga pink kakabsat, gaputa asidegen ti intayo panagrambak, iti piyesta ti panakaisalakan tayo. Iti nga Domingo, ketawawagan tayo ti Laetare Sunday. Ipagsasaw nga Latin, kayat nga sawen, rejoice, agragsak tayo, tasidegen ti panakaisalakan tayo. Kanya nilipatan da ito'y, kadagiti ramrambakan tayo itatak, at iso dagiti kang runaan, iti pamati tayo. Nya tirambakan tayo nga panakaisalakan na po. Nya tirambakan tayo nga umadanin. Hello? Nya ti umadanin nga rambakan tayo. Piesta ti. Nya nga piesta ti rambakan tayo. Nalpas mo ti piesta ni San Jose. So anya ti sumarunong nga rambakan tayo. Iti yak mawatan, pigpig sayo. Napigpig sa electric pan. Anya tirambakan tayo nga piyesta ti panakaisalakan tayo. The most important in the celebration of the church. Isu ti piyesta ti panagungar. Good. Nga magkurang. Agkurang da ito'y. Tatirambakan tayo ket isu ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ni Apo Jesus. Ta saan nga nagungar ni Apo Jesus, no saan nga nagtutuok ken natay. So kawawagan tayo dito ti Paschal Mystery. Yeah, the passion, the death, and resurrection of Christ. Kaya dito ti sentro dagiti amin na ramrambak tayo ti lasod ti makatawen. Not only the celebration of the Quaresma, the Easter season, but it is a celebration, the highest, kangatuan, the apex, iso ti alimpatok, dagiti ramrambak tayo, iti lasod ti makatawen. Okay, Apo? Kanong alrambakan tayo dito, inyang aldaw. Inyang aldaw nga rambakan tayo. Into no? Ita mo, passion, rambakan tayo ti aldaw ti Huwebes. The death, ti panakatay, rambakan tayo ti Biyernes Santo, ken iti panagungar, rambakan tayo ti Sabado. Talungal daw, but it is one celebration. 3 in 1. Ito ti paborito tayo. 3 in 1. So kaulitek, may kayo ti Huwebes, sigurado nyo nga kumpleto nyo na ito'y ingana iti Sabado. Sino't makimismisa ka na kayo ti Biyernes Santo, tayag naman ima na. Nya relihiyon nyo, Apo, awan ti misa iti Biyernes Santo, naala kayong buyet. Awan ti misa ti Biyernes Santo. Gaputa, ti sarambak tayo, we start, iti Huwebes, iti Biyernes, ket rambakan tayo ti the Word, ti balikas, ti sao, ti Apo, ken iti may katlungal daw, isuday ti rambakan tayo ti piyesta, ti panagungar. Ti riga na kadagiti akulait pa ti muna nga nagitakder. Ti imada, ya kamo no, nakimisaan da ti Biyernes Santo. Himawan ti misa ti Biyernes Santo. Tatirason, ket ramrambakan tayo ti talungal daw, may sanga rambak. Amen? So, kasapulan nga kumpletuin yung aron dito. May kadwa, kung tayo nga ni Apo Jesus ket dagungar kalpasanti, manungal daw. Kalpasanti, manungal daw. Talungal daw. Kano nga natay ni Apo Jesus? Biyernes. Kano nga nagungar? Sabado. Inulaw dakmanin. May samo ng aldaw. Unayo talungal daw. Apay garod nga, may samo ng aldaw. Biyernes ken Sabado. Naulaw daan buyet. Sino't mangilaw-lawag.
Sa Bali, Easter Sunday. The Easter Vigil is the night of Saturday. Nagungar ni Antin. Apay nga talong aldaw apo, kung nati pamati tayo, nga ni Apo Jesus ket nagungar kalpasanti talong aldaw. Kaya chumamuan? Kunak mo na ilawlawag dagiti papadin nga sinarsarunoyo dito yan, nagsasarunong embay. Mabalin ngin lawlawag da, ngem nalipatan niyo. Kasi kanayon tayo nga ibagbaga dito, mamatiak nga ni Jesus, natay, nagungar, timay katlong aldaw. Ngem bata bilangin tayo, awan pa'y may saldaw. Awan pa'y may saldaw. Malam ti Biyernes, nagungar ti Rabi ti Sabado. So, entay adalen, tapno mawatan tayo, met ti pamati tayo. Umuna, kada tayo nagbilang tayo ti aldaw ket we start at 12 midnight. 12 midnight up to others the following day, 12 midnight is one day. Gusto apa? 12 to 12. But during the time of Christ, they count the day not 12 to 12 but 6 to 6. From 6 p.m. to the following day, 6 p.m. is one day. Amen? Nalawag po. So, karon nagmisa tayo ti Sabado ti Rabi, kuna tayo, we call it anticipated Sunday. Kasi the count dagiti Hudyo, bilang dati aldaw, they start the day by 6 p.m. to the following day, 6 p.m. Amen? Nalawag day jay. Kada tayo, no, dati natay, yung salikat, dagiti karkararag timin minatay, no, danatay, they start the nobena the following day after ti panakatay. Ostante. Asya usually ti aramiden tayo. But it is not the right thing to do. No natayan ti tao, you have to start the counting of the day during the death. Iso ti panakatay na, iso met ti first day na nga natay, hangain to nubigat amatay. Ito no bigat kamot nga agkararag. Saan? Ti panangrugi magkararag should be the day, the death, the panakatay na. Subyan tayo, 6 to 6. Iti Biyernes, natay ni Apo Jesus from 6 p.m. Iti Huwebes, iti 6 p.m. ti Friday, natay iti Malem ti Friday, so that is considered as the first day. Nalaya po? First day. From 6 p.m. iti Friday to 6 p.m. iti Saturday, the second day. Mawatan nyo yung may katlong aldawan. Yung may katlong aldaw, from 6 p.m. iti Saturday to 6 p.m. iti Sunday is the third day. Gaputan ni Apo Jesus ket nagungar iti Rabii ti Sabado. Kaya mo lang natikaw, Apo? Kaya mo lang natikaw? So, we do believe that Christ has risen after 3 days. Amen? So, nga kada tayo nga Katoliko, we celebrate the day of our rest on Sunday. But we have, irugyan tayo dito, iti Malem ti Sabado, ingana iti Malem ti Domingo. Gaputan ni Apo Jesus, nagungar iti may katlong aldaw, nagungar ti aldaw ti Domingo. Amen? Pero nga dagito yung Katoliko, they don't follow the rule. Ako na nga to keep holy the Sabbath day. Sabbath, the word Sabbath, ket saan nga Sabado? Nuliket di, Sabbath meaning is Saturday. Meaning is rest day. Ti kayat na nga sa awen ti Sabat, hanga Sabado. And na tayo, we start the day of our rest from the afternoon ti Saturday all the way to afternoon of Sunday. Amen? Nalawagan na po. Yung nakapimpintas ti mangigan tayo ng Ebanghelyo tata. Tapno makapagrambak tayo ti piyesta ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ni Apo Jesus. Let us follow the example ti anak nga sukir, sulpeng. Tadi tinangigan tayo ng Ebanghelyo tata, saritain na natay anak nga naiwawa, the
prodigal son na iwawa iti dalan. Ngem saan nga isunat ipagtutungtungan tayo? We can relate to that. Makarelate tayo iti dayta nga prodigal son. Datayo amin, we are not perfect. We commit always sin. Agbasol tayo, umadayo tayo latati Ama. Malagip yun di Miyerkules kurkuros sapo, nga tiko na sa Kristan, turpekan to nga, agnanayon. Kasjay tayo. Urenon anwen tayo ti panagbiag tayo, there will come a time, nga intayo kumontra ti pagayatan ni Apo Dios. So nga ti adalen tayo tata, daytoy Ama, hanga day anak, taday anak, sigurado mawatan tayo nga sigod ti kababalinan. Day Ama, noan niya timpakita na iti dayta nga anak nga nagbasol. O, nakita tayo, day Ama, nga inidawaten daytoy nga anak, titawid na. Sino kada kayo ti si bibiyag pa'y nga nagpatawid din, tayang natiima na. Awan, ang kaya din na po. Yung salinog patawid tayo, numatmatayan, no, natayin. Yung kunada ka, napimpintas ka nun, ipatawid mo, no, si bibiyag ka pa. Apay, apo, awang ka no, bayadam ti tax ko na sa, basit sa ti bayadam ti tax, di pa na kay transfer na, i-transfer mo laeng, awan iti basbasit ti mabayadan. Ya, ngem, kada tayo, nairwam tayo, nga titawid, ited mo laeng, no, mabalin nga, no, matmatay kan, no, natay kan. Dayay titawid. So kada ito anak, nakigtot ti Ama, nakigtot ti kabsat natin, hala na titawid nan. Ngem, dito'y tayo nga makita ti umuna, nga kababalin ti Ama tayo sa dilangit. God is giving us always freedom. Waya-waya, ngagpili, noan niya ti kayat tayo, ti biag tayo. Numan pa'y nga ti pagayatan ti Diyos, ket pilyen tayo kumati na imbag. Saan tayo nga pilyen ti dakes? Kita nyo, even ni Adan ken ni Eva, yan, inikan na ti waya-waya. Inikan na ti pagpilyan. Nakadado nga pagpilyan tinted na. May salaeng timbagana nga nyo pilpilyen. Ngem pinili dadajay, may sa out of millions nginted na nga bagyo amin, except one. Ngem pinili dadajay, may sa. The same, nga nangigan tayo manen, dito nga prodigal son. Ya, pinagpili nan. So nga, pinili natin, inalanan jay, tawid na. And what happened? Binusbus na ti amin na kwartana, ingana nga naibusnan, di manon ti panagbisin, awanen ti kanen na. Ya? Nakamaymayat kakabsat nga, anagen tayo dayjay, ti panagbiag tayo. Anya ti rason nga nagbasol, dito nga lalaki, dito nga anak. Anya ti rason manen nga nagbasol. Kas kinunati banghelyo tayo. Binusbus na ti kwartana iti. Ayan ang iganyo tatay apo. Hello, pipigsayo ko, tatultulen ko. Barayuboy, binusbus na ti kwartana iti. Dakes nga. Ibagayaw, dakes nga. Mabutang damang ibaga. Dakes ababae. Ngayon tayo, maanag tayo nga sigon. In the Old Testament, the reason behind nga nagbasol ti tao ket gapuken ni Eva. Itata, nagbasol dito nga anak, gapu ka dagiti babae. Sorry na lang kayo. Uray ti dito nga bulan ket you are celebrating your month. The month of the Women's Month. So nga Happy Women's Month kada kayo amin. Ngam da kayo malatatin tududa. Ngam laglagipen tayo. Nga naalangon tayo, gapumet lang ti babae. Ni Apo Santa Maria. Isuna, tinangalangon, daytoy kinaman nagbasol tayo, babaen iti panang sungbat na, ken panang tungpal na, ti pagayatan iti Dios. Susublian tayo. Anya ti wagas, nga narigna, daytoy nga anak, nga kayatnan, nga agsubli ti Ama. Aya tinapasamak. Ya? Aya napasamak. Tapno kayatnan ngagsubli iti Ama. Hello? Anya? Anya po? Agarasaas na kayo sa una langanin da Diyos ba? Igamak ti buksit ko. Mabisinen.
mabisiden, daytoy nga anak, di ba, dagiti anak yo, agtampo-tampo, mapanagpupok di jay kwarto na, wano saan rumwar, mapanaglinong di jay, ti sirok ti manggang, agtamtampo, agsangit, ngem no mabisinen, agsubli jay, balayo, hanyo napansin ti anak yo day jay, mabisinen, kaya't nangasawen, daytoy nga anak, nakita na ti pagkurangan na. Nakita na ti pagkurangan na. So nga kunana ditoy, kayat na ti mangan, anya ti kinan na. Anya kinan na. Awan, di kay dumdumag, awan ti kinan na. Kayat na ti mangan, iti kanen ti baboy, ngem awan ti mangted ken kuana. Hello? Na kayo mamuti pa ti kanen ti baboy, kaya yo? Awan timbagana nga kinan na, kayat na ti mangan, ngem awan tinangted ken kuana. So kayat na nga sawen, awanen, awan ti kabailanan. And that is ours, datayo dayjay. Iti sangwanan ti apo nun tayo, awan ti kabailan tayon. So nakita na dayjay, nga panagbisin na iti taraon, nga isu tinangiduron ken kuana, nga nagpanunot nga kunana, ijay balay ni amak, aglaplapusanan. That is the house of God. Yan, nabasaan nyo di Salmo. Everything is already there. Iti pagarian ti ama. Anya pala birokem? Iso nga na-realize na nga, ne, adugayam ti pagkurangan ti biyag ko, napukaw ko, ti kinabaknang iti pagarian ni Apo Dios. So I have to go back. Agsubli ket ibagak tukin ni amak, Ama, nagbasulakken ka, ket saan akon amay kari nga anak mo. Uray no agbalinak ton nga tangtang danam. The realization that he needs God in his life. Amen? Na-realize yun ay dyan, kakapsat. Biro kam ti kinabaknang dito'y daga, uray no bagim to amin nga kinabaknangan. Santo tulat ta makontento ti biyag mo. Kuna nga ro dahi kanta sa pulempay ti pagarian ni Apo Dios, ket amin maited token ka. Ti pagarian ni Apo Dios, adda di jay aminen. Dito tayo makita kakabsat ti kakababalin ti ama. Instead ko mga sumba nga naganatay ungtan na saan? Adayo pa lang di anak na, sinabat nan, inarakop nan, dito nga managbasol nga anak na, may kadwa, insubli na ti dignidad anapukaw iti anak na. Anya daytoy ti kinatao na, ti kina siya sino na, napukaw na. So anya tinaramid ti ama, badwan nyo, singsingan nyo, sapatusan nyo, agparti kayo iti dakkel nga baka. Yay, impakita namanen ti panagayat ti ama, iti daytoy ganak na anapukaw. Ya, natay ngem nagungar, napukaw ngem nasarakan. Kasjay kakabsat iti mang namnamaen tayo iti daytoy nga panawen ti Kwaresma. Ti panagsubli tayo iti ama. Tapnoin tayo makipagrambak ken kuana iti panagtutok, ipapatay ken panagungar ti Apo. Ket madan tayo kas kinunatatay iti may kadwa nga may basa, nga kunana, baro abiyag, new life in Christ. Baro nga biyag ken Kristo. Tano agsubli tayo ti ama, mabirukan tayo ti pudpudno, kinabaknang iti pagarian ni Apo Dios. Iso nga ti maysa nga karit kada tayo ti panawin ti Kwaresma ket, iso ti panagay ayuno. Ang ganin Apo, ngem saan samet, kanayon mo, idi piyesta tayo di St. Joseph, ala, nakadadu nga makan, nakadadu pa na isupot a makan. Panagay ayuno ta, kayat na nga sawen, babaen ti panang ikat, panang kisay tayo ti taraon, ngay pauneg tayo, ma-realize tayo, iti pagkurangan tayo, nga kasapulan tayo, nga fill-upan daytoy, babaen ti ayat ti Diyos kada tayo. Tadaken kuana iti kinabaknang nga birbiruken tayo. Saan nga dito'y daga? Kas kinunan natin nangigan tayo nga naibasa. No di ken diti kinabaknang nga day ti sa dilangit. Kaya nagpintas na iti nga taraon kakabsat.
Even tinanggigan tayo ti first reading, manipod ti Propeta Joshua, nangigan tayo di jay, ti libro ni Josue, nga kinunana, dagiti tattao nang nanganda ti mana, nang nanganda ti nagtaod kini Apo Dios. Kaya tayo matitata, ti pakasarakan tayo ti pudno, nga taraon, ket iso tinasantuan ay Eukaristya. So ano anagan yung kakabsat ti Biblia, ti kunayo siguro, kaduan nga mangigan tayo nga may panggep, iti pagarian ti Diyos ket padaya. So nga paborito tayo pa nga kang kanta, hindi padaya, padaya, padaya. Paborito tayo. Dangamin, iso ti mangiparik na kada tayo, ti panagkurang, iti biyag tayo, no awan ti Diyos nga mangted, mangipaay, iti pakasapulan tayo, na nangruna ti inaldaw, tapno matagikwat tayo ti biyag ngagnanayon. Kuna nga ro ti Salmo, padasen nyo, ti kinaimbag ti Apo. Sapay kumatakasta. Tumakder tayo, kuna tayo amin, mamatiak iti Ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti maymaysa nga Apo ani Hesukristo. Bugbugto nga anak ti Dios, nagtaod ti Ama iti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtaod ti Diyos, silaw ang nagtaod ti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtaod, pinapaypayso a Diyos. Nayanak saan na naparswa, Diyos sa kasmetlaing iti Ama. Ket gapu ken kuana, naaramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagaput sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Virgen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansay ti krus, gapu kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar ti may katlungal daw. Kas palawagen dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan ti Ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno ukomen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo nga Apo, ken mangmangted iti biyag. Isu ngagtaod ti Ama ken ti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog ti Ama ken ti Anak. Ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met ti Iglesia may maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipadayakyak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Kararagas sa pasap, managayat nga may, ti dito at tiyempo ti Kwaresma, ken ti amin na kanito ti panagbiag mi, isuro na kami ang mamakawan, akas tinapnuan ngayat a panangaklon mo kadagiti agsubli ken kanganak mo. Itunggal dawat ko na tayo, Apo, pakawanin na kami, kas iti pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Apo, pakawanen na kami, kas ti pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan tayo, ken amin dagiti tumultulong para iti panakaisaknap, tinaimbag adamag. Kanayon da kuma a maparaburan, itinananay asalunat, ken inspirasyon te Espiritu ti Apo. Ti panangipatungpalda ti misyon da, ngay nawat da nga gayat, agserbi, ken manangaasi, kumararag tayo iti Apo. Apo, pakawanen na kami, kas ti pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti gobyerno tayo, sapay kuma ti pannilaw ti Espiritu Santo, ti mangit ti puso da, nga mga ramid ken mangipakat ti kabaelanda, amangisayangkat ti kapya, urnos namay ken hustisya, kadagiti lugar da, umararag tayo iti Apo. Apo, pakawanen na kami, kas ti pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Agpaay kada tayo amin amamati ken Jesus, nang runay ta panawen ti panagkampanya,
ken panagsagsagana ti panagpili kadagiti lideres ti pagilian tayo. Babaen kadagiti nanumo awagas ti panagserbi tayo iti Dios, ken ti maysa ken maysa. Agbalay gitayo kuma amang ipatungpal ti pagayatan, tinamarswa kada tayo. Umili tayo kuma kadagiti lideres tayo nga addaan, panangisakit ken ayat, nga agserbi ti pagilian, nga saan namang namnamay ti kasukat na. Kumararag tayo iti Apo. Apo, pakawanen na kami, kas ti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Agpaay kadagiti amma, sapay kumata may kanda ti interes, gaget ken ayat, amakipaset ti biag, ken misyon ti simbaan, ken gimungda, akas ti pamatulad ni Apo San Jose, ken tapno liklikan da kuma ti panagusar, ti may parit a droga, sugal, panagbartek, ken sigarilyo. Kumararag tayo iti Apo. Apo, pakawanen na kami, kas ti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Agpaay kadagiti masaksakit, agsagsagaba, ken marigrigat. Tababaen ti panangibabaet ni Apo San Jose, ken mapapigsa kumati pamati, ken talekday ti managayat a Diyos. Iti baet ti rigat ken sagaba, ket mariknada kumati ayat, ken asi ti Diyos kadakwada. Kumararag tayo ti Apo. Apo, pakawanen na kami, kas ti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Agpaay kadagiti kakabsat tayo pimusayen, takibinen ida na po San Jose, ngagturong ti pagarian ti Apo, ket sapay kumata magipagnaeddan kadakwada dagiti angheles, ken sa santos sa dilangit. Ket maikanda kumati nananay nga kapyang agnanayon, kumararag tayo ti Apo. Apo, pakawanen na kami, kas ti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Iraman tayo ti kararag tayo, ti obispo tayo ni Apo Marlo, mangrambak ti may 50 at tawen ti kinapadi into nubigat, tapos tutuloy ti panagserbi na iti pada nga tao. Dawatin mi ken ka Apo. Apo, pakawanen na kami, kas ti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Dawdawatan tayo met dagiti amin minatay, na nagruna dagiti naganak iti papadi, ti nanang ni Apo Allen Villarreal, ni Nana Emilia, kasamet ti nanang nga pimusay, ni Father Pascual Abaya, di Ford, ni Nana Barbara. Tapno dagitoy, babanti panangidaton da, kadagiti anak da ngagserbi ti Apo, madadamit na may karida iti pagarian na. Dawaten biken ka Apo. Apo, pakawanen na kami, kas ti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Managayat nga ma, dagiti daw-dawat miken kapat gamida, tapno tuloy, tiin kami panagbabawi kadagiti basbasol mi, ket tuladen mi ti naiwawang anak nga agsubliken ka. Dawate mi amin dagitoy gapuken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam o ako, daytoy daton mi, itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem kadapo, araraw mi ken ka, Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem kadapo, araraw mi ken ka. Amin nga
maton mi ken ka denggem kadapu araraw mi ken ka ti Santa Misa idaton mi ken ka denggem kadapu araraw mi ken ka. Kamararag tayo kakabsat at no dagiti nga daton tayo makayayo ti Dios sa manakabalin amin. Ya po awatan na kuma dagiti daton kadagita imam ket mapakaya pakay daydayawan ken pakay gloryahan tinagan na ken kastamet na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo siraragsak kami ang mangiruknoy kadagiti daton. Kadagiti dato nagubwayan ti panakaisalakan mi. Aramidem kadi tay papusumi ti mangipatig kadakwada ken kastamet a patauden da ti panakaisalakan ti lubong gapu ken Kristo nga apo mi. Ti apo ti adda kada kayo. Itagayo dagita puspuso yo. Diaman tayo ti apo a Dios tayo. Pudno na apo may kariket trumbeng, anong mi ket pakaisalakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo ken diso, agyaman kami ken kaapo na santuan nga ama, manakabalin ket tagnanayon na Dios. Taintoyang mo dayto na idumduma at tiyempo, tapno na kami nga anak mo, dalosan mi dagiti nakem mi, kadagiti nalabes sa pagasemanti bagi, ket no pay san mi aliwayan, dagiti anong mi anay dagaan, yadadami asangwen dagiti banbanag anay lagitan. Anansata makidanggay kami kadagiti amin nga anghel ken sa santo, amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos sagiti amin na parswa, ti langit ken dagan apnuda, iti pakailaydayawan. Hosana iti kahatwan, madaydayaw ti umay. Iti naganti Apo, Hosana ti kahatwan. Puno na yapo abig ka kinasanto, sikat ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawate mi nga ngipay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton. Tapno pagbalinem kadipay mo ida kada kami, abagi ken dara ni apumi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay awat na siyayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulo na, ket kinunana, alaen nyo, ket pangan kayamin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amay awat to, amay paay kada kayo. Kasta metakal pasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka,
Sana inted kadagiti disipulo na, ket kinunana, alaen nyo, ket tuminom kayamin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, darat ti baruken agdanayon na tulag, iso amay buyato, amay pay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan, dagiti basbasol, aramiden yo datoy, apagilaglagi piyo kanya. Iwarakawag tayo ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakamin salakan si kati manupot ti salungan. Iti garudapo panangilagip mi ti papatayken panagungar ni Kristo. Idaton biken kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, timpay mo may kari kami nga dariti saklang mo ket tagserbi kam ken ka. Dawate mi apo, tada kami amakirano iti bagi ken dara ni Kristo, pagkikaisayan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesia manisaknap ti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na ana Diyosan. Laglagipem met ni Francisco Santo Papa mi, marlong arsobispo mi, ken dagiti amin na papadi. Laglagipem payapo dagiti kakabsat mi, nga matmaturog asina namay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusay iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, pakakitan na ken ka iti rupan-rupa. Dawate mi matapo ti ipay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumamay kari kamamin ti agnanayo na biyag, ket makiranod kam tu nginigasata na Birhen Maria ng ina ti Dios. San Jose, nagasat nga esposo na, patron ken katalekmi, kadagiti nagasat nga apostol, ken kadagiti amin na sa santo, sura nakapudno nagserbi ken ka dito'y daga, makikad kadwa kam tu kadbet kadakwada, mangitan tanuk ken mangidaydayo ken ka, gapu ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, titipuyog ta Espiritu Santo, irok na imiken kaman nakabalin nga ma, iti amin na dayaw ken gloria, ayon nga wanting gana. Amen. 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 Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, nadalan kadagiti na Diyosan na panusuro, tordan tayo ti agkuna. Amin. Dadat sa dilangit, madaydayaw kuman, tinagan mo, tunteng kuma, ipagayam matumpang tinakem mo, dito'y daga, akasalilangin, item kadakam, inaldaw dito'y ikanen mi,
katinayon na aldaw, pagkawan emet, ibasul biakasmet, pamakawan ni kadagiti, nagabasul kada kami, di nagkamet, baybayan mo manluguti, sulisuketi, salahan nakapyediti, temiken kaaputi salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Idam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Babayan ti panulong tapan nga asim kada kami. Kanayon kumalaing iti basol may lisi kami. Initi amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat na namnamayan mi. Ken ti ay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin kendaya, iti agnanayo natin, tuwasadan. Wapo mi Yesu Kristo kinunam kadagiti apostol mo kapiati batik kada kayo, kapya nga gapukan yak tited ko kada kayo. San kada dagiti basbasol mi ti kitaem, o di kiti pamati ti iglesia. It kas mayanurot ti pagayatam, ipay mo kada si asikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag kinagari, tegnanayon nga awan tinggana. Kapya ti apo kang kanayon kumangada kada kayo, pay tayo data nga kapya ti tumunggal maysa. Peace be with you. Kapya kada kayo. Amen. Cordero ti Diyos amang punas basbasul ti Mangikat. Ako mga sikat, Cordero ti Diyos amang ikat basbasul ti lubong. Ako mga sikat, Cordero ti Diyos amang ikat basbasul ti lubong. Item kadakam ti kapya. Toy ti Cordero ti Dios at toy ti mangikat nga mangpunas. Mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, yak may karingo may kakaniyak, hindi may salayang sa mapaimbag. Di aglaw-lawan yan na naglasba, gapuken ka na daeg nga ama,
napada nadaeg kama jak may kariken ka ko'y managpa sula parswa agtaleken ka nadaeg kama jak may kariken ka ko'y managbasula parswa agtaleken ka no inak agmay maysa malunod ko apay ngata adaghaan amarswa lubungan na iwawa nadaeg kama jak may kariken ka tuy managbasula parswa agtaleken ka nadaeg kama jak may kariken ka ko'y managbasula parswa agtaleken ka sikat ka mangken liwa ko'y malmalday apinarswa haywanan nagsapay kuma tapno jak maiwawa nadaeg kama jak may kariken ka tuy managbasula parswa agtaleken ka nadaeg kama jak may kariken ka tuy Kumararag tayo. Apo silawam amin nga umay dito'y alubong. Silawam kadmet dagiti puspuso mi, babantiran niyag ti grasyam. Tapno mabilanan mi ti kanayon, amang panpanunot kadagiti makayayo itadayag mo. Ken tapno na impasnikan ti panagayat mi ken ka. Gapu ken Kristo nga apo mi. Thank you, Apo. Ti makalawas nga kinadda tayo dito ay makabulan. Next week, adanton ni Apo Rupo, agsubli ka na kayon nga nakasansanto. Dati agkasar ka no, ngay waragawag mo. Tugaw kayo para nagiti waragawag nga kasar. Awag ti kasar, ni Ryan Figurasyon Wigan, agtawen ti 28, agnayad ti Maligkong Salcedo Ilocosor, naganak Ponciano Wigan, ken ni Gemma Figurasyon, ikalaysanan to ni Charito Pilayan Bawilan, agtawen ti 20 ket innem, iti dinaratan Salcedo Ilocosor,
anak daydi Tito Bawilan ni Elma Pilayan. Agkasarda into no April 8, 2025, iti alas 9 ti bigat, ito'y St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. May kadwa ni Jem Victor Domino Bersamina, agtawen ti 30 ket upat, agnaed ti dinaratan Salcedo, Ilocos Sur. Tinaganak na ni Amante Bersamina, ken Corazon Domino, ikalay sana ni Lolia Joyce Idaw Gamay, agtawen ti 30 ket 2 iti dinaratan Salcedo, Ilocos Sur. Anak da Roel Gamay ken Rosalia Idaw. Agkasarda into no April 12, 2025 ti alas 8 ti bigat, dito'y St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. No, dati makaigawid, umasideg ka lang ti opisina. Kaya nanyo liplipatan, intay tumat makibuda. Tumakder tayo. Tiapo, tiadda ka na kayo. Bendis na nakay ti manageto na ya Diyos si Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Pasan ti misay, tayon tayat ken kapya ti Apo. Sumut kanya masapul at talikodan at bagina ibaglay na ti krus na ket suruten na ibaglay na ti krus na ket suruten na tati siya sinuman magipatate tibiyag na mapukaw nanto ngem di mangyawan tibiyag na kenayat may salakan nanto dagtari gagay sumurot kanya masapul at talikodan at bagina ibaklay na ti krus na ket suruten na ibaklay na ti krus na ket suruten na. Iti class